عليك صلى الله محمد. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Qala al-muallifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi da'watihi fid dharaini amin. Wa yambaghi an taj'ala lima tata'atahu minal adati kal akli wasyurbi was-sa'yi lil 'ashi awqatan takhussuha. Wa yambaghi lan sayukjo apa an taj'ala yen to ndadekaken sapa sira lima maring perkara tata'ato kang nandangi sapa sira hu ing ma bayane ma minal adati saking pira-pira pengadatan atau kebiasaan kal akli kaya dene mangan wasyurbi lan nginum wasa'yi lan usaha lil 'asyi kanggo pengupa jiwa. Pengupa jiwa niku ya perekonomian. Ndadekaken auqatan ing dalem pira-pira wektu takhussu kang nertentokaken sapa sira ha ing auqat. Jadi iki lek cara bahasa kula nggih intine dijadwal. Dan kita kudu konsisten dengan jadwal niku. Kan kemarin bab ini menerangkan tentang anjuran untuk mengimarah, meramaikan, mengisi waktu-waktu kita dengan aktivitas-aktivitas ibadah. Yang sehingga kata kemarin jangan sampai ada satu waktu pun, baik itu malam ataupun siang, yang kita lewatkan tanpa ada aktivitas yang bernilai ibadah. Jadi jangan sampai ada satu waktu pun yang ucul terlewatkan oleh kita, yang pada saat itu kita tidak melakukan aktivitas ibadah. Lah terus bagaimana sekarang kaitannya dengan kita kan juga butuh makan, kita juga butuh minum, kita butuh megawe, kita butuh bekerja, butuh sekolah sampeyan, butuh bekerja untuk memenuhi kebutuhan hidup sehari-hari. Iki kanggone wong sing wis golek pengupa jiwa. Lah itu hendaknya diberikan atau diberikan opsi waktu yang khusus. Gampangannya ini yang sering saya sampaikan. Sekarang saiki sampean sekolah, maka sekolah ya sekolah. Nggih wae sekolah, wae istirahat ya istirahat, wae ngaji. Lah di luar daripada itu kudu dipenuhi dengan ibadah. Ndak harus ibadah mau toh. Sing penting aktivitas-aktivitas positif yang bisa bernilai ibadah. Ngoten. Lah besok lek wis megawe lho, waktu sing biasane digawe sekolah iku gunakno kanggo megawe. Ngaten. Jadi jangan sampai waktu-waktu yang saat ini sampean belum bekerja, ini sudah sampean isi dengan hal-hal ibadah mahdhah, salat, baca Quran, sak pitunggalane. Sok lek wis wae megawe itu sampean hilangkan semua jadwalnya, sampean ganti kabeh dengan apa? Bekerja. Yo jangan. Ambil itu saja, ambil satu waktu sing biasa digawe sekolah, kuwi ae sing digawe megawe. Waktu yang lain biarkan diisi, diramaikan dengan aktivitas ibadah. Artinya ngeten, artinya kalau lebih gampang malih bahwa jangan sampai pekerjaan kita untuk katanya memenuhi kebutuhan hidup itu terus menghabiskan waktu kita. Atau pekerjaan kita itu tidak terjadwal sehingga sewaktu-waktu kita melakukan pekerjaan terus.
Sehingga ketika semacam itu ya ndak enek malian waktu untuk ibadah. Itu jangan sampai. Jadi kudune lek encene butuh mangan, butuh ngombe, butuh megawe ku jadwalen. Kuwi ke ana waktu khusus, ya jangan terlalu banyak. Nggih, sing supaya mboten ganggu waktu liyane sing kanggo ibadah, kanggo akhirat. Ngoten. Intine berarti harus dijadwal. Sampeyan ning pondok yo ngono kudu dijadwal. Kapan wayahe istirahat, kapan wayahe turu. Nggih, kapan wayahe gesah mbek kancane, kapan wayahe belajar, kapan wayahe apalan, kapan wayahe munajat nggene Gusti Allah, kapan wayahe maca wiridan sak pitunggalane. Lah niku ojo sampai waktu-waktu sing wis itu miliknya wiridan, waktu-waktu yang itu miliknya ndres Quran, waktu-waktu yang itu miliknya mutolaah pelajaran, waktu-waktu yang itu miliknya muhafadzah, waktu-waktu yang itu miliknya untuk apa ya sinau, itu sampean jepek, sampean ambil alih untuk yang lain, nggak boleh. Gawe turu nggak boleh, gawe gesah nggak oleh. Nah, ngoten. Karena apa? Wis enek waktune dhewe-dhewe. Nggih wis enek waktune dhewe-dhewe, kapan saatnya sampean gesah mbek kancane, kapan saatnya sampeyan istirahat, kapan saatnya tidur, sak pitunggalane. Nah, ngoten. Jadi jangan sampai waktu-waktu yang sudah ada itu diambil untuk hal-hal yang enggak positif tadi itu, yang enggak produktif tadi itu. Lho sing bener niku syukur-syukur adalah waktu-waktu sing enggak produktif itu yang dikurangi. Digawe hal-hal yang positif. Ngoten lho. Niku penting karena lek enggak dijadwal. Ketika enggak terjadwal kehidupan kita, besok sampean megawe kasaran ngomong megawe serabutan, ora enek waktune. Itu iso-iso waktu untuk ibadah kepangan. Ngoten lho, iso-iso waktu untuk akhirat niku lho, itu ikut-ikutan keseret sampean gunakne kanggo megawe. Ngoten. Lho tapi sampean bertanya lagi. Tapi kan tidak semua pekerjaan kita bisa dijadwalkan. Sebenarnya kalau kita memang apa ngarani pekerjaan yang bebas itu, yang enggak ketemu jam kerjanya, ya tetap yang sampean harus membatasi diri. Sampean yang harus membatasi jam kerjamu sendiri. Jadi enggak harus sampean dadi pegawai negeri, enggak harus sampean buruh sing harian, enggak. Pekerjaan apapun kasih waktu khusus untuk bekerja itu. Yang manfaatnya apa? Manfaatnya supaya tidak memakan waktu-waktu yang lain. Nggih, ojo sampai megawe sak kober engko akhirnya apa? Akhirnya artinya sak kober itu pokoknya waktu kosong gak megawe, waktu kosong gak megawe. Itu akhirnya sampean akan kehilangan waktu untuk akhiratmu nanti. Nggih, akhirnya akan kehilangan waktu untuk sangu akhirat. Krana apa? Krana saeneke waktu luang iku wis digawe golek dunia. Nah ini jangan, kasih waktu khusus. Kalau waktu khusus wae megawe yang profesional. Diniati gawe sangu ibadah. Wis entuk ge sangu ibadah tenan. Ngoten. Di luar waktu itu enggak usah tertarik wis. Wis sebatas itu memang harusnya kita hidup itu, sebatas itu. Ngoten lho, lek ngono carane ndak iso sugih kok jare sapa? Nggih, jare sapa? Lek jenenge duwe bagian dilalai bekerja dengan dengan penjadwalan semacam itu, yo dilalai yo cocok ae, dilalai yo hasilnya kathah. Wa'lam lan ngawruwana sapa sira annahu ing setuhune kelakuan iku la yastaqimu ora jejeg ma'al ihmali sertane nganggur apa halun apa siji tingkah wala yasluhulan ora patut ma'al ighfali sertane lali apa amrun apa sijine perkara. Ngaten. Dadi intinya hidup kita harus berupaya kita jadwal harian kita. Yo ndak kudu dijadwal ditulis gitu, tapi yang pasti kita punya tanggung jawab kapan saatnya ngene, kapan saatnya melakukan hal yang lain. Ngoten. Krono di sini bahwa nganggur itu nggak ngelakoni opo-opo blas yang produktif itu membuat hidup kita tidak istiqomah, dan lalai dari Allah itu membuat kita tidak akan menjadi orang yang baik, menjadi orang yang solih.
Kala ngendika sapa Hujjatul Islam. Sapa Hujjatul Islam wong kang dadi argumentatore agama Islam. Rupane Imamun Al-Ghazali rahimahullahu taala. Ing pengendikan yang bagi sayukjo. Yang bagi sayukjo opo antuza'a. Opo antuza'a yen to apa antuza'a yen to bagi sapa sira. Nah ini sudah saya terangkan tadi. Au qataka ing pira-pira waktu sira. Wa turattibalan ngurut-ngurutaken to nertipaken sapa sira auradaka ing pira-pira wirid sira. Wirid niku yus aktivitas. Yang dimaksud di sini enggak kudu wiridan zikir tok, tapi wiridan aktivitas sehari-hari. Wa tu'ayyina lan nertentokaken sapa sira likulli waktin maring saben-saben waktu suhulan ing kesibukan. Suhulan ing kesibukan la tata'adda kang ora kelek nglewati bates sapa sira to nglewati ngoten mawon. La tata'adda kang ora nglewati sapa sira hu ing suhulan. Wala tu'athira lan ora menangaken to milihaken sapa sira. Oh, milihaken artinya menangaken lah. Menangaken itu mengutamakan, mendahulukan. Fihi ing dalam waktu. Siwahu ing sakliyane syughlan. Nah niki. Jadi hendaknya Imam Ghazali menyampaikan hendaknya kamu itu, katanya Imam Ghazali, membagi waktumu dan mengurut-urutkan aktivitas waktumu, aktivitas harianmu dengan waktu yang telah kau bagikan itu. Dan tentukan pada setiap waktu itu kesibukan apa yang kamu lakukan. Dan jangan sekali-kali kamu melakukan hal lain. Hal lain pada waktu satu aktivitas sudah sampean tentukan. Istilah diniku. Seumpamanya bar zuhur ini waktunya belajar. Wis ojo nglakoni apa-apa ketika sampean masih belum belajar di waktu itu. Apapun itu. Apapun itu wis. Termasuk jagong, termasuk mangan, termasuk apalagi tidur. Itu jangan sekali-kali diisekne neng waktu yang seharusnya terjadwal untuk hal lain. Nah, ngoten. Wayahe mangan nggih ngoten. Sapa meneh mangane jam 3, jam 3 kudu mangan. Jangan diisi dengan hal lain. Lek mbok isi dengan hal lain engko wayahe bar asar kuwi belajar malah luwe. Karena apa? Jam 3 yang seharusnya makan, sampean sok-sokan aras-arasan mangan ndak diisi dengan makan. Ini contoh saja. Kemudian engkau bar asar krono jam 3 wau dereng makan, jam bar asar somane wayahe mutolaah, wayahe hafalan. Itu sampean malah keluwen, malah mangan. Akhirnya waktu untuk hafalanmu kebuang. Kepotong kanggo mangan. Nah, ini enggak boleh. Wah turu-turu. Makanya saya termasuk orang yang sangat bisa dikatakan berusaha untuk mendisiplinkan niki lek ngopeni bocah. Wah turu kudu turu. Ngoten. Nanti jadwalnya jam 11 kudu turu, ya kudu turu. Ndak usah dadak kakean alasan, sing alasan sinau, alasan garap A, garap B. Gak enek. Karena itu namanya enggak menghargai jadwal. Krono engko gara-gara mu jam 11 wae turu gak turu. Alasane sinau seumpamane, alasane garap video, wala semacam-macam ndak karu-karuan. Mari ngono, isuk wae tangi aras-arasan. Gara-gara apa? Waktu istirahat kepotong. Kepotong kegiatan yang sampean tasonuk di situ. Sampean buat-buat di situ gitu. Nah, ini yang dimaksud wala tu'athiru fihi siwahu. Ojo menangne, ojo ngisekne aktivitas-aktivitas lain di waktu yang sudah ada jadwalnya. Wae turu-turu. Wae istirahat-istirahat. Wae mangan-mangan. Wae belajar-belajar, wae sinau-sinau. Ya. Wong urip niku kudune ngoten. Nah, besok wae megawe. Sebenarnya megawe dibatasi. Saya bekerjanya pagi. Jam 6 pagi sampai jam 10 siang. Ya wis. Itu betul-betul gunakan untuk bekerja sudah.
Nggih, sing penting awakmu sehat, nggak ada ulur, gunakan untuk bekerja. Pekerjamu apa yo selakono, pokoknya ojo sampai nganggur waktu itu. Gunakan untuk bekerja. Gue mulai, jangan sekali-kali ki nanggung jam 10 nanggung, waktu terus nipisan, nggak boleh. Jadi kudu lek jene wae waktune mari nggih mari. Ngoten, waktune mari nggih mari. Loh, ini bukan sampean mungkin bayangin itu malah mengekang diri sendiri, enggak justru. Nggih, justru tidak semacam itu. Justru kalau kita tidak mengatur diri kita dengan aktivitas kita tidak atur dengan jadwal semacam itu, engkau awakmu mesti sing diatur oleh aktivitasmu sendiri. Kita yang dimiliki oleh pekerjaan kita, bukan kita yang memiliki pekerjaan kita. Nah, iki sing repot kok. Akhirnya awake dhewe sing diatur-atur ning penggawean. Ngoten. Dan biasane lek sampean wis enggak konsisten ning gene jadwal, enggak konsisten ning gene wayahe iki saiki ngene, iku biasane sing dikalahne ya mesti kaitane mbek akhirate. Ngoten lho, sing dikalahne kaitane mbek akhirate. Ala wis bene jamaah ritek saiki tok, esuk nyak jamaah neh. Mesti ngoten-ngoten niku. Nah, ngoten lho. Dan seterusnya. Makane ngelatih untuk untuk apa namanya disiplin terhadap jadwal harian, aktivitas harian itu juga sekaligus melatih kita untuk bertanggung jawab terhadap aktivitas yang itu memang untuk kepentingan akhirat kita. Karena ketika kita sudah nggak tertib neng aktivitas itu, biasanya sing dikalahne ya kepentingan akhirat. Sampeyan mondok wis. Sampeyan mondok. Kan aku sering ngomong ning arek-arek sing ning pondok melu-melu megawe ngono kuwi. Megawe. Tapi wis tak kei waktu kan. Aku ngaji ini jam 10:30, 11. Artinya apa? Lek nyene sampeyan ate megawe yo saurunge itu. Kan bisa. Ojo sekali-kali alas pisan-pisan ndak usah ndak ngaji ritek. Ojo. Terus sampeyan lek ning pondok wis ngono caramu urip ning omahmu besok mesti keter-keter kegiatanmu. Ketika sudah pulang ke rumah kelak, ketika sudah hidup di masyarakat tenan mesti karat-karit jadwal aktivitasmu. Iso-iso ilang sak jamaahe. Ngoten lho, iso-iso ilang sak jamaahe wis. Krana apa? Krana itu tadi, krana ketarik waktune kanggo megawe. Ngoten. Apa meneng wae ngaji kok digawe turu. Nggih ngaji digawe turu. Lah kosong lho Gus. Kosong. Gara-gara kosong terus turu, malu pengajian liyane ketut kosong dhewe malu. Karena apa? Karena enggak konsisten ngene jadwal. Jadwale dudu jadwal turu cuk disani turu. Ngoten. Jadwal dudu jadwal itu cuk disani turu. Luwe turu kok. Jangan isi dengan jadwal yang lain, jangan isi dengan kegiatan-kegiatan yang lain. Nah, itu yang dimaksud wala tu'atsiru fihi siwahu, kecuali darurat loh yo. Kecuali darurat. Ampun. Wa amman ana penutawi wong taroka kang tinggal sapa man nafsu ing awak dhewe ne nafsu ing awak dhewe ne man muhmilan hale wong kang nganggur. Terus masyaallah. Sudan tur suwung ihmalal haimi kelawan kaya nganggure foto mana ya.
Wong kang bingung, nggak punya arah, iku yastagilu ketungkul sapa si man fi kulli waqtin ing dalem saben-saben waktu bima kelawan perkara ittafaqo kang nepaki sapa siman ing ma kaifa hale kaya apa ittafaqo nepaki sapa siman faqado nuli lewat apa aksaru auqatihi luweh akeh-akeh pira-pira waktune man doiatan hale kasio-sio. Adapun seseorang yang meninggalkan dirinya, artinya tidak menjadwalkan aktivitas hariannya, dia biarkan begitu saja sak tepak-tepake. Nggih, bahkan kakean waktu yang tidak digunakan untuk hal-hal yang positif, kakean nganggure. Akeh nganggure dan kegiatan tidak dijadwal blas. Yang sehingga cara megawe yo sak kober-kober wis. Karep megawe saiki, karep megawe sore-sore, karep megawe bengi-bengi wis ngoten niku wis. Nggih. Orang semacam ini justru dia akan melewatkan sebagian besar waktunya dalam kondisi tersia-sia. Akan membuang-buang waktunya. Ngoten lho. Paham ndak niki? Jadi dan ini banyak nggih kadang-kadang memang sakjane bukan masalah penggaweane jenis opo nggih. Jadi penggawean jenis opo terserah wonge lah intinya. Terserah wonge mau diapakan kegiatan hariannya dia itu. Jadi kadang-kadang enek wong sing ndak tertib blas niku wis sak lakon-lakone wis. Nggih sak lakon-lakone. Sir turu ya turu, sir megawe, sir ibadah ya ibadah, sak pitunggalane wis alasane biarkan hidupnya mengalir kayak air gitu, enggak bisa. Justru ketika sampeyan bikin model hidup kayak ngoten iku, itu justru sebagian besar waktumu akan terbuang sia-sia. Ngoten nggih. Kowe lek wonge lumuh, lek wonge pewateng megawe, nah, sebagian besar waktumu akan terseret untuk kegiatan pekerjaanmu niku. Nah, ngoten. Lagi sebagian besar waktumu justru terseret sampean gunakan untuk pekerjaanmu sampai lali keri-keri kanggo kepentingan akhirati. Ngoten. Krana mboten wonten jadwal niku wau. Ngoten. La wa auqatu kalan utahe pira-pira waktu sira. Wa auqatu kalan utahe pira-pira waktu sira iku umruka iku umur sira. Wa umru kalan utawi umur sira iku ra'su malika iku dadi pokoke bondo sira, artinya modal utamanya. Wa alaihi lan iku tetep ing ngatasé umruka aslu tijaratika utawi asale dagangan sira. Maksudnya dagangan dengan dagangan untuk akhirat. Wabihi lan iku kelawan umruka wusuluka utawi tumeka sira ila naimil abadi maring kenikmatan abadi fi jiwarillahi ta'ala ing dalem nenanggani to nanggani Allah taala. Jadi padahal nggih, jadi ketika dirimu tidak menjadwalkan aktivitas harianmu dengan baik yang sehingga akan menjadi sebagian besar waktumu terbuang sia-sia. Nggih, karena tidak adanya penjadwalan yang baik tadi itu. Iso-iso malah kebanyakan waktunya hanya digunakan untuk hal yang enggak produktif atau hanya untuk kepentingan duniawi. Sehingga hanya menyisakan sedikit waktu saja yang untuk ukhrawi. Kuwi lek isik, kadang-kadang sama sekali. Nggih, kadang-kadang sama sekali. Sama sekali tidak ada waktu yang khusus kanggo apa jenenge nglumpukne bekal kanggo akhirate. Lah padahal jare ki musone wa auqatuka umruka. Waktumu itu adalah umurmu. Ngoten lagi, semakin banyak waktu yang kau sia-siakan ya berarti semakin banyak umur yang kau sia-siakan. Lah wa umruka ra'su malika. Umurmu itu adalah menjadi modal utamamu untuk mengarungi
kehidupan yang dunia ini yang sebagai tempat untuk mencari bekal sebanyak-banyaknya ning akhirat. Jadi kita hidup di dunia niki sebagai mazro'ah, sebagai tempat golek sangu kanggo akhirat. Kuwi modal utamamu apa? Ya umurmu itu sudah. Nggih modal utamamu apa ya umurmu niku. Lek modal utamane wis mbok hambur-hamburkan untuk perkara yang tidak ada gunanya, ya bangkrut pola wae dhewe. Wa alaihi aslu tijaratika. Dan umur itu juga yang menjadi pangkal dari daganganmu ning dunya niki. Dagangan untuk akhirat loh. Dagangan untuk akhirat. Wa bihi wusuluka ila naimil abadi fi jiwarillahi ta'ala. Dengan umur inilah kalau bisa engkau gunakan untuk hal-hal yang positif, untuk hal-hal yang berbau ibadah, berbau kurbah, akan menjadikan dirimu wusul mendapatkan nikmat abadi kelak di samping Allah. Nah, ngoten nggih. Dadi intine ngeten, intine kita ning Gusti Allah niku wis dijatah. Dikai umur. Ndak bodoh masing-masing dari kita. Jatahe ndak bodoh antara satu dengan yang lain. Enek sing dikai jatah umur 40. Enek sing dikai jatah umur 60, enek sing dikai jatah umur 80. Lah, jatah sing wis dikene Gusti Allah niku itu adalah modal utamamu. Lek cara sampeyan apa jenenge cara sampeyan dagang ning ngene pasar ngono kae. Niku umur niku sebagaikan lapak sing diwehne oleh sing duwe pasar ning sampean. Wis iki kamu tak kei lapak. Wis terserah arep mbok ge dodolan arep mbok turu-turuan karep-karepmu. Iki wis apa jarakmu. Openono dan hati-hati nanti di setiap ujung tahun engko awakmu tak takoni pertanggungjawabane atas umur, atas lapak, atas apa nggih bedek yang saya kasihkan ke kamu. Wis lapak ini kuwi cara awake dhewe dagang ning pasar, umur kita selapak itu. Lapak ini mau kita gunakan untuk apa? Apakah kita isi dengan dagangan tenan ben berhasil? Kita isi dengan aktivitas-aktivitas yang baik tenan ben lapak ini betul-betul akan mengusulkan kita, menyampaikan kita pada kebahagiaan yang abadi, atau sebaliknya ternyata enggak kita isi dengan apapun. Dikai umur jatah umur 40 tahun tiba ora diisi dengan hal-hal yang menguntungkan sama sekali untuk akhirat. Belas umpamane. Berarti sampean dikai lapak Gusti Allah ora mbok gawe dagang. Ora mbok gawe dodolan, gur dijiane, gur digawe turu-turuan tok. Ya entuk apa-apa. Ngoten. Lah, setiap hari umurmu kelong. Nggih jatah umur sing wis dibagihne Gusti Allah lho kelong. Lah pertanyaane, kelonge umur ini kita gunakan untuk apa? Ngoten lho, kelonge umur setiap hari ini kita gunakan untuk apa saja? Kira-kira nggih neng gene akhirat kono itu sudah ada enggak catatan kebaikan dari umur yang sudah kita habiskan ini? Sebenarnya saiki sampean umur 20 tahun. Nggih katakanlah baleke umur 10 tahun. Wis 10 tahun berarti sampean balik. Lah selama 10 tahun umurmu sampean melewati umur ini. Selama 10 tahun sampean menjalani usia ini, menjalani umur ini. Kira-kira cara ning nggon simpenane amal api awake dhewe ning akhirat sana. Ini wis enek isine enggak dengan 10 tahun kita menjalani hidup ini. Nah, itu kudu dipertanyakan. Kudu ditakokni. Ning ngene sapa? Ya ning ngene kita sendiri. Kita tanya pada diri kita sendiri. 10 tahun hidup ini sebagai orang yang sudah mukallaf, wis balik, wis duweni akal. Sing amal apike dicatet, amal eleke wis dicatet niki. Pertanyaane 10 tahun kita lalui ini sudahkah? Nggih sudahkah mampu apa yo mentransfer ganjaran kita ning ngene akhirat sana? Yang nunggu awake dhewe ning akhirat kono. Wis enek ndak kira-kira. Ojo-ojo sik kosong gitu lho. Ojo-ojo sik kosong. Lho iso kosong. Ya iya, krana apa? Krana waktune 10 tahun iki gur diganggokne perkara-perkara sing ora enek manfaate. Perkara-perkara sing ora enek gunane. Lah arek pondok ya ngono. Padha. Sampeyan mondok mesti dijatah.
Aku jatah mondok, wis jatahi mondok wis 7 tahun 8 tahun. Saiki wis dilewati 2 tahun, wis dilewati 3 tahun. Pertanyaane 2 tahun 3 tahun iku wis entuk apa sampean? Ning ngene gudang penyimpanan mulai cara sampean mancing sampean kan nggawa wadah iwak wis enek isine enggak sampean oleh mancing kuwi. Sampean oleh mondok yang sudah sampean lewatkan 2 tahun ini, sudah sampean mendapatkan apa 2 tahun ini? Nah, gitu loh. Dan ini terus akan berkurang jatahmu. Jatahmu umurmu ning pondok niku berkurang terus. Ben nek wis entek mulih. Entek wis entek mulih. Wis wis wae mulih sak enek-eneke kuwi wis. Sak enek-eneke apa sing kok oleh wis kuwi. Dan jangan ndak usah kakean alasan nek wis mulih. Nggak usah kakan alasan sing ngene. Hasilmu ya kuwi. Ketika sampean meratapi hasilmu yang enggak seberapa itu, jangan salahkan siapa-siapa, tapi salahkan dirimu sendiri. Karena bisa dipastikan lek sampean meratapi hasil yang enggak memuaskan yang sampean anggap, yang sampean bawa pulang itu bisa dipastikan krono apa? Ya ini tadi, karena penggunaan waktu yang tidak disiplin, penggunaan waktu yang tidak produktif. Wis kadek ngoten mawon. Wis padha mawon nggih. Wong mondok kali gambarane wong urip ning donya. Ngoten nggih. Ndak kudu sing mondok tok, artinya yang melalui fase kehidupan belajar ini. Oh iki sing enek sing mulai belajar wis mulai cilik gitu. Wis entuk apa saiki sampean? Wis tekon ndi saiki cara wong menghabiskan waktu itu. Apa sing penting tek gitu. Semangkane sing paling sae tadi niku pun sing ngendikane Habib Al-Haddad, beliau menukil dari dawuh Imam Al-Ghazali yang mengatakan penting bagi kita untuk membagi waktu kita dengan pembagian yang tertib, dan setelah kita bagi dengan baik disesuaikan dengan kadar kemampuan kita tertib nih, kita disiplin nih oleh menjalani aktivitas harian itu. Insya Allah lek sampean gelem bagi waktumu dengan baik, kemudian menjalaninya dengan disiplin, pastilah hasil yang diperoleh jauh lebih baik, lebih banyak, dan lebih berkualitas dibandingkan ketika sak budal-budale, bahasane sak mili-miline. Iku mesti justru kebalikannya. Kebanyakan waktumu justru mbok gunakne kanggo perkara sing ora enek gunane tok. Lek digesak mili-miline, wis tak kebeli. Pengen sinau yo sinau, ora ya ora. Pen hafalan ya hafalan, ora ya ora. Ah, ngeten lho nggih. Dadi ini perhatikan betul. Sing ngendika niku bukan saya sudah. Sing ngendika sapa? Hujjatul Islam Imam Al-Ghazali. Sampeyan perhatikan betapa Imam Ghazali niku duduk ojo digambarne wong sing lumuh. Imam Ghazali niku wong sing pawateng, wong sing disiplin. Bahkan bahasa saya, beliau itu adalah kutu buku. Beliau itu adalah orang yang tidak pernah lepas dari membaca, mutolaah dan menulis. Itu beliau. Nah, ngoten. Lah awakmu wis dikane jadwal bareng, jadwale gur diseni turu tok. Kan repot. Wae sinau digawe turu, apalan diseni turu. Mesti enek turune lah. Ndak oleh ngoten niku. Ngono kok katene kongkon pinter. Ndak mungkin. Berat katene pinter. Wah mondok kula mboten golek pinter, Gus. Lah golek apa? Bodoh ndak golek pinter, golek apa? Golek apa? Golek barokah. Oh, piye carane golek barokah lek ndak pinter dhisik? Ujung-ujungnya barokah niku sing digolek ya pinter. Lho kae lho, meskipun ning pondok mboten nate ngaji, tapi barokah khidmah ning ngene kiai. Mulih ya pinter sembarang lah. Golek pinter kan iri-irian. Kan golek pinter kan gitu. Jadi sing golek pinter ndak iso, lek jenenge wong golek ilmu ya golek pinter. Pinter niku napa ngerti, pinter niku napa alim. Lah piye jenenge golek ilmu ndak pengen alim, lah pengen apa? Ngoten. Pundi wong
kullu nafsin mongko utawi saben-saben fa kullu nafasin min anfasika jauharatun laki matalah. Wah, iki berat niki. Fa kullu nafasin mongko utawi saben-saben tarikan nafas to ambekan. Fa kullu nafasin mongko utawi saben-saben ambekan min anfasika kang saking pira-pira ambekan sira. Iku jauharatun iku mutiara. Laki mata kang ora ana aji kertone iku mujud laha keduwe si jauharah. Wa idza fata lan ing dalem nalikane pot apa si kullu nafasin fala auda mongko ora ana bali iku mujud lahu keduwe si kullun. Intaha wis tutuk apa dawuh Imam Ghazali. Sik terusane Imam Ghazali. Setiap nafas yang kau tarik, yang kau ambekan dengan nafasmu itu adalah bagaikan mutiara yang begitu mahal harganya, yang tidak bisa dihargai dengan apapun, yang ketika nafasmu itu lewat begitu saja dia tidak akan pernah kembali. Jadi sampean satu tarikan nafas ini setelah sampean lewat ya sudah, dia nggak akan kembali lagi itu. Marunu sampai narik nafas nih ambekan itu hal yang lain sudah. Artinya apa? Artinya berarti kan 1 detik saja dari waktu yang sampean lewati itu bagaikan mutiara. Yang apabila kita gunakan untuk hal yang positif itu bisa mendatangkan pahala yang begitu besar di sisi Allah. Tapi ketika kita lewatkan begitu saja ya sudah nggak ada apa-apanya. Ya sudah nggak ada apa-apanya. Ini ngeten nggih betapa Habib Al-Haddad menyampaikan dawuh niki dalam rangka untuk menyadarkan pada kita betapa sekecil apapun waktu yang kita lalui setiap hari. Nggih, itu semuanya penting, itu semuanya berharga. Utawa penake ngomong Kiai Musonep Habib Al-Haddad mau menyampaikan pada kita tentang betapa berharganya waktu yang kita lalui tiap hari. Nggih. Loh, iki besok mbok sadari lek wis mati. Nggih. Ndak usah sedina wis. 1 detik saja yang kita gunakan untuk hal yang tidak produktif. Itu lek ngetuni awake dhewe besok pol-polan. Nggih, setelah mengetahui kondisi yang sebenarnya di akhirat. Nyopo aku mbiyen kok akeh men waktu sing tak buak-buak tak gedolanan. Tak gawe jagongan, tak gawe turu, padahal bukan jadwalnya. Ndak iso nggih, turu mbok niati ibadah itu jadwal turu ndak iso. Ndak bisa. Niati ibadah ndak jadwal turu, berarti sampean ninggalne taat. Turumu niku. Jadwale sinau kok mbok gawe turu, berarti sampean meninggalkan sinau. Minimal makruh turumu. Apa meneng wae ngaji wajib niku lek ngaji kegiatan yang wajib. Kok mbok gawe turu, turumu itu ya haram bisa-bisa. Karena apa? Karena gara-gara turu sampean meninggalkan kewajiban. Paham ndak nih? Lho turu sing iso nilai ibadah niku men turu yang kita jadwalkan sebagai waktu untuk istirahat. Bukan turu aya-aya. Paham ndak nih? Ngoten, gesah yang ngono, jagong yang ngono. Apa nah ya? Wis banyak hal lah. Ini banyak hal. Jadi wis intine ngoten nggih, intine jangan sia-siakan waktumu untuk hal-hal yang enggak produktif. Ngoten nggih. Terlebih saiki sampean ada di posisi usia keemasan untuk memperbanyak atau menggunakan waktu sebanyak-banyaknya untuk menggali ilmu. Ngoten. Kadang-kadang kula lek ndelok arek pondok kok nyantai ngoten iki. Nek arek pondok kok sik kobere dolanan kurungan itu aku bingung. Nek arek pondok kok sik kobere gawe layangan itu saya bingung. Bingungnya apa? Bingungnya betapa banyakkah waktu yang dia miliki untuk mencari bekal dia pulang kelak gitu. Padahal durung iso apa-apa.
Padahal kasarane ngomong apalan ora apal. Kongkon maca kitab buru-buru. Kongkon nerang nih masalah, apalagi kok cek kober-kobere duweni waktu kanggo dolanan HP. Nah, gitu ya. Duweni waktu kanggo dolanan layangan. Duweni waktu kanggo dolanan manuk, dolanan kurungan. Duweni waktu kanggo jalan-jalan sak pitunggalan. Sering banget itu. Itu enggak masuk akal seharusnya. Enggak masuk akal. Karena apa kenyataannya seperti yang saya terangkan beberapa waktu yang lalu, kenyataannya apalane durung apal. Nggih maca Qur'ane sik grotal gradul. Ngoten lho. Apalagi maca kitab. Apalagi menjelaskan masalah. Apalagi nerangne kitab. Ah ngoten. Ngono kok wis nyantai. Itu temu pirang perkara. Nggih itu temu pirang perkara. Nah, ini perhatikan betul, bendak nemen-nemen lah. Nggih bendak nemen-nemen oleh sampeyan ning pondok, sampeyan proses ngaji niki membuang-buang waktu. Getun nak besok ya. Getun besok. Enggak getun piye ketika sampeyan mondok sawi, mulai-mulai kok pondok reso apa-apa. Ya apa rasane? Nggih, ya apa rasane? Intah harus tutup apa dari Imam Ghazali. Belum lagi lek ngomong getun yang akhirat, wis aku dhewe wedi ya nih. Ya Allah. Walayam bagilan ora sayukjo. Walayam bagilan ora sayukjo apa antas tawuri apa yen to ngentekaken sapa sira. Jami'a auqatika ing sekabehane pira-pira waktu sira. Biwirdin kelawan wiridan, artinya aktivitas satu, wahidin kang siji. Wa ingkana senajan ono apa si wirid iku afdolal awradi luweh utamane pira-pira wirid, masalan umpamane fayafutu mongko pot itu tidak terlaksana, artinya kok tinggalkan ka ing sira bidzalika sebab mengkunu antas tahrika jami'a auqatika biwirdin wahidin. Apa barokatu ti'dadi al-awrati piro-piro barokai wewilangane piro-piro wirid watanakuli lan ngolah ngalih fiha ing dalem auqat fiha ing dalam auqat karena fa inna likulli wirdin mongko setuhune iku kedue saben-saben wirid asarun apa labet fil qalbi ing dalam ati wa nuron lan nur cahaya wa midadan lan midad bantuan wa maka pertolongan lah madad mawon wa makanatan lan kedudukan atau derajat minallahi saking Gusti Allah laisa kang ora ana apa si asar laisa kang ora ana apa si asar iku li ghairihi kedue sak liyane wirid. Jadi seyukianya jangan sampai sampeyan menghabiskan waktu-waktumu itu, semua waktumu sampeyan habiskan hanya untuk satu jenis wiridan saja. Iki lek cara wong ahli tasawuf, wong ahli apa thariqah yang memang membiasakan hari-harinya dengan wiridan lisan yang dengan tujuan untuk juga membiasakan wiridan atau zikir hati. Nah, tapi ini saya bawanya ke sampean. Kita bawanya ke sampean yang saat ini sedang masih mondok, masih belajar ilmu, bukan hanya ilmu hati tapi juga ilmu zahir, ilmu alat. Nah, artinya bagaimana? Iki kena lah ketika apa-apa, begitu juga tigawe wong sing sudah bekerja enggak mondok syariat, enggak mondok thariqah, bekerja melakukan aktivitas sehari-hari secara normal. Bagaimana kita menyikapi dawuh niki? Ngeten. Jadi jangan sampai kamu niku dirimu kalian menghabiskan seluruh waktumu hanya dengan satu jenis kegiatan saja. Meskipun jenis kegiatan itu merupakan kegiatan terbaik yang bisa sampean lakukan. Seumpamane
arek pondok syariat, nggih pondok ilmu alat, pondok tarbiyah kados sampean ngeten iki. Kados sampean ngeten iki. Yang terbaik saat ini yang harus sampean lakukan adalah belajar. Sampean menghabiskan 1 hari 1 malam hanya untuk belajar untuk belajar tok, belajar ilmu fikih tok gitu. Akhirnya monoton. Ini jangan. Jadi jangan. Kudune napa kudune nggih tidak monoton, tidak satu saja kegiatan yang dilakukan. Maka ini dijadwal tadi itu. Kapan saya belajar fikih, kapan saya belajar nahwu, kapan saya hafalan, kapan saya wiridan, kapan saya baca Quran, kapan saya istirahat. Itu kudu jelas. Ojo kabeh digawe satu perkara tok. Ngoten. Alasannya kenapa? Alasannya ketika gila ngomong wiridan. Lah sampeyan wiridane semuanya wiridane sholawat tok, ora tau istighfar, ora tau tahlil, ora tau maca liyane, ora tau maca Quran. Untuk istighfar tok, mboten nate maca sholawat, mboten nate maca tahlil, mboten nate maca Quran, mboten nate wiridan lintune. Lah, katakanlah itu merupakan yang paling hebat. Afdhalul dzikri la ilaha illallah tok sampeyan wiridane. Sepanjang hari. Tidak wiridan yang lain. Nah, wis ngeten nggih. Jadi contohnya banyak niki. Saya kasih contoh dalam segala jenis posisi kita sedang bagaimana. Itu dengan sampean memenuhi waktumu dengan hanya satu jenis wiridan, itu berarti menutup wiridan-wiridan yang lain. Yang padahal masing-masing, ngomong wiridan dulu, masing-masing wirid, masing-masing jenis zikir ini mempunyai manfaat yang berbeda-beda ke hati kita, yang tidak dimiliki oleh yang lain. Seumpamanya manfaat istighfar itu ada manfaat-manfaat tertentu yang tidak dimiliki oleh manfaat tahlil. Tahlil yang tidak dimiliki oleh sholawat seumpamanya. Maka bagaimana? Maka adalah yang harus mudawamah itu apa. Tapi ada waktu-waktu tertentu yang sampean harus menyisipkan jenis zikir yang lain. Nah, ngoten. Sebenarnya ada zikir pagi apa, zikir sore apa, ngoten nggih. Zikir setiap selesai sholat apa. Kemudian iki ngomong zikir nggih, ngomong wong sing mondok tasawuf, mondok thariqat. Yang mudawamah yang setiap saat itu apa? Nah, kudune ngoten. Supaya apa? Sebuah nur-nur, cahaya-cahaya, manfaat-manfaat dari berbagai macam zikir yang disampaikan oleh Gusti Rasulullah itu kita dapatkan semua. Nah, ngoten ta? Paham? Lek cara nisbate sampean belajar ilmu alat, supaya apa lek sampean belajar ilmu fikih tok apalah, nah iso mungkir kuwi tok akhire. Lah pelajaran liyane. Lah fikih bagaimana? Lah ilmu hadisnya bagaimana? Lah usul fikihnya bagaimana? Dan lain sebagainya. Nah, berarti kabeh kudu ditandangi. Sing penting jadwalnya tertib. Paham mboten ini? Oh, iki gawe maca Quran tok ndak ibadah ndak megawe ya malah karat-karit. Lek kelasé menungso biasa kayak awake dhewe ngeten iki. Itu yang pertama, alasan disampaikan beliau ngoten karena yang dibahas masalah wiridan, masalah murid thariqah. Tapi untuk saya tambahkan, lek sampean aktivitasnya gursi tok yang menghabiskan seluruh harimu, itu di samping tadi itu nggih, di samping ilmumu nanti nggak berwarna. Nggih, ilmumu nggak berwarna karena sampean semuanya fokus dengan satu bidang mata pelajaran tok. Yo ilmumu kuwi tok, padahal yang dibutuhkan bukan itu saja nanti. Nggak usah ngomong sing dibutuhkan masyarakat, tapi yang kita butuhkan untuk diri kita menghadapi menghadapi perjalanan hidup kita saja itu banyak fun ilmu yang harus kita kuasai, yang harus kita amalkan untuk mencapai derajat terbaik di hadapan Allah. Makanya penting untuk kita mempelajari banyak ilmu dalam menghabiskan perjalanan umur kita di dunia niki atau perjalanan harian kita itu. Lah, di samping untuk itu juga pendak mboseni gitu loh. Sampeyan bayang nih ketika ayah sampeyan guru isine apalan, tok kira-kira bosen. Nah, kudune ya diselingi dengan apa? Ya dengan belajar. Diselingi dengan apa? Ya dengan baca Quran. Diselingi dengan apa? Ya enek wiridan
harian, ada wiridan pagi, ada wiridan sore. Itu dalam rangka untuk saling menunjang justru. Itu dalam rangka untuk saling menunjang antara satu aktivitas baik dengan aktivitas baik yang lain. Oh, barokai moco istighfar sampeyan apa jenenge apalane semakin dipermudah oleh Allah. Ya, krono jarine Imam Syafi'i ini nggih dalam nggene kitab taklim niku dan banyak kitab yang lain bahwa salah satu penyebab santri kangelan mikir, kangelan apalan kuwi maksiat. Kakean maksiat. Makanya perlu diistighfari. Nah, istighfar niku ngilangi dosa. Lah ngilangi lek wis gak enek dosane minim lah paling tidak. Niku otomatis semakin membuka pintu hati kita untuk semakin mudah menerima ilmune Gusti Allah. Itu yang saya maksud saling menunjang. Baca Quran nggih ngoten. Baca Quran manfaate barokah Quran barokah duwe wiridan harian Quran satu hari satu juz itu. Itu akan semakin membuka sebenarnya otak kita sing mau dedel goblok nak karuan itu malah lebih mudah untuk digawe apalan. Tidak lebih mudah untuk digawe nerimo pelajaran, digawe paham pelajaran sak pitugalane. Ngoten lah. Pundi wau. Wa aidon. Ngono ya. Lan hale malih idza intaqalat ing dalem nalikane ngalih sapa sira minhu saking sijine wiridan siji wae ila wirdin maring wiridan liyane aminta mongko slamet sapa sira bidzalika kelawan mengkunu ngalih minas saamati saking bosen. Oh, saya enak ding, saya kesusu berarti. Wal kasalilan aras-arasen. Wa minad dujri lan saking gersulo. Wal malalilan ya tegese bosen. Nah, ngaten nggih. Dadi dan lagi di samping ada faedah-faedah dari berbagai macam aktivitas baik yang kita lakukan tadi juga supaya menghindarkan kita dari kebosanan. Nggih dari bosan apa jenenge nggih jenuh krana gur ngunu-ngunu ae gur apalah ngene liyane. Lah ben ndak bosen piye ya diselingi dari Quran. Ngono rek nyelingine ngoten aja diselingi nonton video, aja diselingi nonton ndelok film. Lek kuwi ya nek bosen tenan, tapi akhirnya mesti apalane mbok tinggal nih. Ngoten lho, mesti akhirnya apalane sinaune kok tinggal nih. Karena apa? Lebih seneng nonton film, lebih seneng nonton YouTube sak pitunggalane kan ngoten. Oh, itu enggak enek sama sekali ndelok sampai entek, sampai enek. Ndak sido ngaji aku. Ndak usah diterusne berarti pengajian nih Kiai Musorep nih. Lek sampai ngarani pisan-pisan yo nonton video barang lah. Pisan-pisan maksiat barang lah. Sampeyan ngono enek-enek ngunune barang, istirahat, refreshing maksiat barang. Ndak usah ngaji. Ngopo ngaji kitab ngongkon maksiat. Enggak mungkin. Nggak, untuk warna-warna yang diakomodir gitu loh. Warna-warna ki wiridan ini warnanya warna wiridan, duduk guru sholawat tok ya sholawat, ya istighfar, ya maca Quran. Ngono. Paham? Itu ojo sampai sampean krono elek sebagian ya tapi adalah sebagian tokoh yang memang sing didhawuhi niku memang arek macam-macam. Waduh urip mulai cilik kok saleh gak menarik urip ngono. Iku dunia nek berandale bareng. Ojo, kowe kuwi dituruti tumpes. Arek ndelok konteksnya itu. Konteksnya bagaimana? Wong urip kok gur lempem ngono wae, gur jamaah, maca Quran, sinau, pisan-pisan dolan lah. Ngono kuwi. Pisan-pisan ngluyur lah. Pisan-pisan dadi arek gaul lah gitu. Enggak perlu kalau itu. Lho untuk pengalaman, wah gitu nggih. Ini repot iki, lek diterus-terus ini repot iki. Oh, berarti sampean mau memahami sesuatu kudu pengalaman, kudu nglakoni. Sampean kudu maksiat kudu dilakoni kabeh dalam rangka untuk pengalaman. Ya enggak lah. Kita tetap kudu dibatasi dengan batasan selama tidak maksiat. Ngoten.
Nah, mondok sampean mondok ya nggak enak itu. Prinsip semacam itu nggak ada. Mondok ya fokus nang jero mondok. Nah, mondok enek hol rono dipuarani ya kaya kamu. Hol kono diparani, hol kono diparani, yo duduk dadi arek pondok. Dadi santri hol. Santri hol, ilmune nang embong. Ya santri model ngono kuwi lek dijak demo mesti semangat ya. Jak berjuang di jalanan mesti puwateng dhewe niku. Enak nggih, berjuang model ngoten ku enak, seneng, asik. Gitu. Padahal yang jauh lebih berat adalah sampean jihad berjuang neng gene pondok. Jihad untuk menaklukkan, kasarane ngomong, menaklukkan ilmu, untuk menguasai ilmu, itu jihad yang jauh lebih berat daripada jihad di jalanan. Daripada jihad dengan berteriak lantang. Jauh lebih sulit sampean jihad belajar, jihad hafalan, jihad mensolihkan diri. Masya Allah, itu jauh lebih berat. Pundi wong kala ngendika sapa Ibnu Athaillah Asy-Syadzili, sapa Syekh Ibnu Athaillah Asy-Syadzili ngono ya rahimahullahu taala, lamma alima al haqqu minka wujudal malali lawana laka at-taati. Lamma alima semangsane ngaweruhi sopo al-haqqu Allah kang moho hak, mingka sangking sira wujudal malali ing wujute bosen, lawana mongko mawerna-werna, lawana mongko mawerna-werna, memberikan berbagai macam warna sopo al-haq laka maring sira at-taati ing pira-pira taat. Karena Gusti Allah kuwi ngerti kalau manusia niku gampang bosenan, maka Allah memberikan pilihan banyak warna jenis taat kepada kalian. Nah, ngoten lho. Jadi karena Allah mengetahui betapa manusia niku mudah bosen, mudah jenuh untuk melakukan satu perkara, maka Allah memberikan banyak pilihan jenis ketaatan. Nah, ngeten supaya apa? Ya supaya kita menungso sing senengane gampang bosen itu ya ora bosen. Karena apa? Karena pilihan ibadahe, pilihan taate kathah. Ngeten lho. Coba Gusti Allah hanya menentukan menungso taate gur salat tok. Salat, lek ndak salat ndak dinilai ibadah blas. Ya mesti soro, bosan akhirnya sholat. Bila ketika kita sudah bosan pada satu ibadah, ini masalah besar nih nanti. Ngerti? Ketika kita jenenge bosan kan tidak seneng, ngerti kan? Ketika bosan kan tidak seneng, bahkan terus nih bisa benci nih. Kan kecelakaan ketika kita membenci satu jenis ibadah. Lah supaya watak dasar manusia bosen itu tidak sampai memuncak dalam satu jenis aktivitas ketaatan, maka Allah kasih pilihan berbagai macam pilihan taat. Nah, mulai kesel sholat ya gawe deres Quran. Kesel deres Quran ya digawe zikir. Zikir ora kudu ngobahne lambe. Kan ngoten. Paham ndak niki? Kesel meneng ambek zikir sapi tunggalane iso digawe resik-resik. Ngoten iki, nyapu omah, nyapu godaan, nyapu masjid. Itu bener ibadah kan? Tapi ojo kuwi tok. Tapi digawe untuk itu tadi itu untuk talwin, untuk memberikan beberapa warna tadi supaya nggak bosen dengan satu aktivitas. Ngoten lho. Paham ndak niki? Hati kesel ngeten ya digawe ngeten. Dadi gampang ngeten. Sampeyan salat, kesel salat istirahate mek maca Quran. Maca Quran kesel istirahate ambek maca sholawat saumpamane. Kesel maca sholawat ya wis lah ambek mlaku-mlaku ambek ngelalar apalan. Wis ngoten niku. Dadi aktivitas kebaikan ini menjadi istirahat untuk aktivitas yang lain. Lah pada saat aktivitas yang sejatinya tadi kita gunakan sebagai waktu untuk istirahat dari aktivitas sebelumnya, kok wis jenuh lagi kita ganti lagi pada perkara yang lain. Terus begitu. Terus semacam itu.
Dan sembari kita pastikan semua yang kita lakukan itu bernilai ibadah. Sembari kita pastikan semua yang kita lakukan itu semuanya bernilai ibadah. Lah ben ndak bosen lakonono berbagai macam ibadah, jangan hanya melakukan satu ibadah. Makanya sampean lek ngaji bab tahlil. Oh mesti wis afdhalu dzikri la ilaha illallah, bahwa tahlil itu ngene kok ada. Lek wayahe bab istighfar, istighfar keutamaane kaya apa? Wae bab sholawat itu sholawat kayak cukup wis. Ndak usah istighfar, sholawat itu cukup. Nah, kaya kan ngoten seakan-akan. Dawuh-dawuh yang menjelaskan. Itu maksudnya apa? Maksudnya kabeh lakonono. Sing mbokmu dawamne apa terserah. Yang sampeyan yang sampeyan jadikan zikir setiap saat itu apa terserah. Tapi jangan sampai hal yang lain ditinggalkan. Ojo sampai ndak tahu istighfar blas sholawat tok. Ojo sampai istighfar tok ndak tahu maca sholawat ning Kanjeng Nabi, ndak tahu maca tahlil ning ngene Kanjeng Nabi. Ning ngene apa jenenge ndak tahu maca la ilaha illallah, ndak tahu maca Quran. Yo ojo sampai. Semuanya dilakukan. Itu sekali lagi di samping faedah-faedahnya masing-masing, punya antara satu zikir dengan yang lain itu mempunyai faedah keutamaan yang masing-masing. Ngeten nggih, juga faedah yang lain, sili yang lain, rahasia yang lain adalah untuk menepis kebosanane awake dhewe nglakoni satu jenis ketaatan. Ngeten. Makane ning pondok kathah tugase, sekali lagi nggih, ning pondok kathah tugase ora guru apalan tok. Yo apalan. Yo enek saate piket. Wae piket-piket. Resik-resik. Ngoten nggih. Terus wayahe sinau apalan-apalan dari Quran, wayahe wiridan, wayahe istirahat. Supaya apa? Supaya kita menjalani kehidupan itu tidak membosankan, tidak hanya satu warna melainkan beberapa warna. Dan memang tujuannya Gusti Allah ngekei pilihan macam-macam jenis ketaatan itu salah satunya supaya awake dhewe mboten bosen ngelakoni satu jenis ketaatan. Ngoten nggih, paham mboten? Wallahu a'lam. Tapi sebelum saya tutup, ojo sampai mencari warna lain yang warna itu sudah masuk kategori maksiat. Nggih. Warna itu yang masuk dalam kategori maksiat atau warna-warna yang tidak produktif. Yojo nggak enak kan, nek mulai mau nggak ada. Jadi ya itu tadi, kesel maca Quran ya digawe istighfar. Wis kesel digawe sembarang ndak betah tenan piye wae turu ya digawe turu diniati engko tangi wae jamaah ben mboten ngantuk. Nah kudune ngoten, kepengin turune bernilai ibadah. Ngono ya, wallahu a'lam.